Mempres, konta nos e situashon di militar den e region, kon e ta bayendo? Kevin, esaki ta un pregunta sumamente importante pasobra naturalmente den nos komunidat kontinuamente e desaroyonan aki ta wòrdu sigui den prensa internashonal i lógikamente tin un inkietut pa e tenshon ku tin entre Merka ku Venezuela. Nos ta den kontakto kontinuo ku e minister di Relashon Eksterior di Hulanda, kaminda ku huntu ku e otro prome ministernan nos ta tene reunionnan via di telefon ariba kada momento kiko nos por spera, kua ta e senarionan. Nos a hasi a petishon tambe na Hulanda pa oumentá e frekuensia di informashon i nos ta hañando na e momentonan aki kontinuamente informashon di e embahada di Washington, di Reino, nos ta haña informashon di embahada di Reino na Caracas, nos ta haña tambe informashon di e partinan ku tin di nos Marina Real, e koronelnan ku ta atendé ku e tema aki i tambe e komandor di Zeemacht na Kòrsou. Kontinuamente nos ta haña e briefingnan nesesario. Na e momentonan aki lokual tin ta obviamente un intensifikashon di parti di Merka den e kombatimentu di droga. Kada bes nos ta haña e informashon ku esaki ta e propósito tambe di e mishon aki i hopi di e otro analisnan ku ta wòrdu hasi ta mas basá ariba análisisnan, pero e informashon konkreto ta ku esaki ta hopi dirigí ariba kombatimentu di droga i den esei lógikamente ta importante pa nos tene tur e trankilidat nesesario den nos komunidat i laga e prosesonan aki ku ta prosesonan internashonal. Hopi di e prosesonan aki ta kai bou di jurisdikshon di Reino i lógikamente dor ku nos ta presente serka nos tin un ròl importante i e ròl ei ta wòrdu konsiderá i balorá tambe dor di Reino pa kual motibu e minister kontinuamente ta den kontakto ku nos. Kon ta para ku e restrikshon aéreo? Aruba lo ta prepará pa un kaida di turismo? Nos tin e restrikshon aéreo ainda vigente, nos a prolongá esaki pa motibu di e turbulensia tambe. Na e momentunan aki nos no ta premirá ku tin efektonan pa turismo. Lógikamente nos tin ku keda monitoreá pasobra si e tráfiko pa lokual ta trata tur lokual nos ta mirando internashonalmente por bira asina kongestioná ku e por tin efektonan ariba buelonan. Pero te na e momentonan aki e no tabata tin e efecto ey, danki Dios, y nos ta spera tambe cu e ta keda asina.